No, no see ostis ära need roostased jälle. Ma ei tea, kas see tuli selleks pankrotti siis ja kõige... Ei, see ostis, see oli nii edukaks läks, et sellepärast osteti ära. Nad hakkasid paremat teenust pakkama kui ülejäänud ja siis nad ja iga pidi paremad vaada, nii et emotsionaalselt oli ka mõistlik. Ja siis see suur firma poolt selle Rootsi, see, kes vaada, telli, need, kes... Jah, need võtsi ostis ära. Võtsis ära, kui no. Tõgiselt. Jah. Nojah, krõpstri. Terve valitsus on taga seal. Seal on jah, midi nüüd paar-kolm tükki on ja need on ka saavad oma vahel veel seltsis kokku ja need, mis ei taha kokku saada, need pannakse kokku saama.